I dey see? Hey! Why I dey see this thing? Flower boy, untouchable. Hey! Untouchable, welcome to my interview. Flower boy, welcome. Lord of Lion, Mary, all of you come, come sit down. Sit down, abeg, make I tell you, eh. Everybody sit down and cooperate. If I ask you question, you answer. No come give me chorus question. Do you understand? Oya, sit down. Welcome to my interview. Abeg, untouchable, wetin carry you come my interview today with Lord of Lion, Mary and your flower boy? Tell me wetin carry you come to my office for interview today. Biko, gwa m. Biko. We came here to settle you. As untouchable and flower boy don show face for this interview today, as they don come this my office today, eh? This case, I must settle am today. Nothing go make me no settle this case today, eh? So, Lord of Lion, settle everything. Oya, Mary is sorry. Forgive her. Okay? Do you hear what I said? Oya, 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 stand up, make you two of I mean, if this girl is truly sorry, and she did come back, it's okay. That property, write it in my name or in our name. Wise one, you were there, right? Simple. Can I ask her a request? Madam, start talking. Madam. Okay. Flower boy, abeg, stand up. Tell us wetin you have for Mary. Transfer the name, the property. Put it in our name or in my name. You guys are married now. You guys are married now. You hear the nonsense she tell me? She dey tell me say, if e go be like that, so all the property wey be say I buy, make I comot am for her name. Like, make everybody get his own. Then who is getting married to each other? I don't know who dey marry. All of you dey talk, talk. This one go dey talk, this one go dey talk at the same time. Wetin be the problem now? Eh? Untouchable. Okay, make I ask you now. Tell me wetin you get for mind concerning this thing. I no wan come here because the last time I came, she insulted me. That's why I say I no wan come here. Oh, Lemon, no be my G, na come. This girl no reach person. Asin! Asin! She no reach my standard. Even leg. She no reach my legs. I no go conclude this thing if I no hear from Mary. Because na Mary now suppose kneel down, beg im husband, tell am say, "I'm sorry." Rubbish you do. Nobody should tell me that rubbish. Baby, baby, Mary, stop that. Stop that. Do you understand? Eh? Why will you come and insult everybody here? I say I just give you opportunity to talk. You come dey insult everybody. You come dey tell us make we stop o, stop. You are just rude to everybody. Because you no wan talk say you carry water pour untouchable. Does it make any sense? Flower boy, abeg, no vex. God have mercy upon us. See, Lord of Lion is your friend. Lord of Lion is your friend. So does it mean that when he is about to marry this lady, two of una no give am advice? Una no give am advice that time, or he no hear? I wan hear from una. Eh? Wetin? From the first day I met this guy, I told you no. I told you no. Take your time, bro. Take your time. Take your time. They don't rush into marriage. Take your time. Yes. No, sorry. Mary Lord of Lion. Ooh. Mary Lord of Lord. Mary Lord of Lemon. I dey warn you o. Stop insulting it because the eldest person wey dey for this place na Untouchable. Untouchable, with due respect, I tell you, I beg you, make you stand up. Tell us the conclusion for this matter because me, I don tire. I don wash my hand clean for this case because this girl now wey be Mary dey give me insult wey dey scatter my mind. Untouchable, abeg, relax, relax. Bro, abeg. See, I no fit drive from island come here to chop insult. This is not the first time. This is not the second time. Yes. You know, na to carry how use na to just make phone call, police go carry am comot for here. One time. One time. I say I go arrest this girl. One time. I go arrest you. I just pick am up.